Hi, this is another temple that is must-go temple here in Bangkok. It's called the Wat Arun. You can see the very intricate design and architecture of this temple. So many people here wearing the Thai traditional dresses, both male and female. You can rent, you can buy, and you will see that people are just wearing traditional dress. Babies, young ladies, old ladies, middle ladies, and all. This is Wat Arun. This is Wat Arun, and this is a very intricate place. บางท่านก็ทำตกหล่นบางท่านก็ลืมนะมันก็แจ้งต่อกันไปตลอดจนถึงเจ้าหน้าที่วัดอรุณของเราก็ช่วยกันสอดส่องดูแลนักท่องเที่ยวที่มาที่เดินทางไปยังหมู่บ้าน